Curaçao Drag Fest 2018. Nos ta den preparacion ke Dubai. Awe nos yega na Santa Rosa riba ketu ketu kuchi kuchi. Mira ki ta pasando aki. Asina ke wega ta bira dia 26, 27, 28 y 29 di april. Ora nan kere ku nos no sa nan sekreto, nos ta kana yega añanan riba kos. Renato Ser. Kua bai? Bonochi, bonochi. Renato Ser, kai ku nos konosé mas bien den tiramentu di pelea ku bringamentu ku ko. Awor ke el a drenta den mester punch nan. Punch tambe ta tiramentu ku ko. Kon ta kampion? Bon, dushi, bo sa bo mester mira preparando kinanan pa otro siman nos bai saka kara di Kòrsou un bia mas. Ok. Renato Ser den mundu di drag, kon bin? Bo sa e ta un verhaal hopi bunita mi mes ta haña. Mi konta be, a kumpra e outo aki nunka ku intenshon di bai drag. Gewoon pasobra mi a gust'ele. Anto di laga mi bisa bo den mi proseso laboral mi a ser rekonosí ku Randall Wedervoort. Ta bo suerte o mala suerte? Laga mi bisa mi suerte, mi suerte, mi suerte. Mi tabata tin un mala suerte, anto dor di konosé el a kambia bira den un suerte. Pasobra el a yuda mi hopi bon ku mi outo. Anto den papiamentu ku kosnan ei nos a, el a puntra mi un dia dikon bo no ta bai tèst e outo wak ke tin aden. Anto Mi ta kere e sobrá ta historia. Pero bo ta kontentu? Mi ta suponé bo ta kontentu. Mi ta hopi kontentu. Mi tabata tin un buraku hopi grandi den mi bida na momentu ku mi mi a stòp ku e deporte ku mi tabata hasi promé, ku ta kickboxing. Anto mi a purba diferente deporte, mi a purba asta mi a bai kompetensia di dominó, piskamentu, tur kos, pasobra mi ta kere a keda den e sirkuito di. E adrenalina ku ta falta. Korekto, mi ta mi mester dje koi den mi bida. Anto m'a bin yena e buraku ei tòg den e deporte di drag race, dus mi ta hopi kontentu ku m'a ku m'a ontdek e parti ei. Bo a kuminsá kore den street legal? M'a kuminsá ku gewoon tèst, manera m'a bisa bo ei, el a bisa mi gewoon ban wak kiko e outo tin aden. Anto un purba un gusta, ke men di e tabata un challenge pasobra di mes na e promé momento mi ta por a burnout, mi ta por a hasi nunca kone, mi ta wak lus. Anto bo sa ami ta un hende ku mi ta gusta challenge, ke men di mi ta e challenge pa mi ta ta ori pa mi bai pa mi por bai pore e ori, bo komprende? Anto no pa mi du mei pero mi ke pore pa mi gana tambe, ke men di asina mi a keda siña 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 den durante di tur e añanan, anto ku awor aki a bira ku mi ta kuminsa gana kareda tambe, dus. Oh great, awor aki awor aki mas bien awor aki bo ta bai kuminsa den e kona un tiki mas extreme, bo ta drag fast na kaminda, Korekto, korekto. Korekto. Auto relativamente basta nobo. Bon, e ta bon tene. E auto ta bon tene, pasobra e auto ta un auto di 2008, ke mende e tin su dies aña. Alright. Tin su dies aña. Pero ki bo ta koriendo asina? Tempo? Mi ta koriendo ora ki dies binti. Un tempo basta serio pa auto di kaya. Si, si. Sigur, sigur. Mi ta hopi kontento kuné. Nos a wanta i nanan paso bo por keda bai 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 paso kada bes bo bai mas fast no mas Dies kuminsa. bini ta derante i super gas qualify. Korekto ta p'esei mes anto mi ta kere mi ta keda wanta ki nanan mi ta laga super gas pa. Tur koredó i drag ta bisa mi mesun kos. Bo sa bo sa ki ta pasa manera bo ta mira mi outo mi outo ta laga nos bisa un outo ku mi ta drag kuné pero mi ta kore kaya tambe anto mi ke mantenel asina bo ta komprende mi no ke pa bai bira un dado momento ku ta un outo di drag so e ta. Ku mi no por have fun kuné riba kaya tambe ku ta gewoon ora tin kareda so mi por us'ele. Dus pa e motibu ei mi ta kere mi ta bai want'ele kaminda e ta akinan. Mi por bai mas leu pero. Mi ta bai safe e grabashon aki pa otro aña mi por traha. Safe e, safe e pasobra mi ta gaña bo, mi a tende hopi dje verhalen, mi a tende hopi dje verhalen. Hopi dje verhalen ei anto mi a duna sierto hendenan rason pero awor aki si mi ta kere mi ta kere ku e ta bai keda te akinan. Mi ta bolbe puntra mi mesun pregunta ki bo ta bisa ki ta korde. Pero koriendo tempu dies binti, ki kategoria bo ta kore? Mi ta bai kore ET bracket ku Crioyo bracket. E dos mi ta bai kore. Alright. Si. Un tempu basta serio pa auto di kaya. Si. Ken mas ku un auto di kaya ta koriendo den bo renchi awor aki ku bo ta na altura? Mi no por bisa bo autonan di kaya, lo mi no por bisa bo kende koriendo. Mi sa sierto nòmbernan ku ta koriendo den e mesun kategorianan ku mi, pero si nan ta kore outo di ke men ku nan ta outo ku ta kore kaya tambe esei si lo mi no por bisa bo. Ok. Awor, awor Renato, kiko sa drag fast na kaminda? Bo lo bai kore dos kategoria, pero tin ye hende afó ku nos tin gana pa mira nan bin pista. Ki bo lo por konsehá nan? Lo mi bisa nan pa nan bini. Otro siman, dia 26, 27, 28 ku 29, bin eksperensiá e drag, e Extreme Drag Fest aki pa nuende no mester konta bo kon great e tabata. Mi mes ta kòmbersando ku basta di e koredónan di Kòrsou ku tambe meskos ku nos aki bandanan di Mister Punch Racing ta den full preparashon i si mi tin ku kere tur e lokualnan ku mi ta tende e kos aki ta bira un kos ke men di un kos ku hopi tempu despues nan lo keda papia over di dje. Manera mi a komprende ta bai tin outonan ku ta kore sinku sekonda mi mes ta yen gana di wak e outonan ei di kore ke men di mi ta kere no ta kos ku nos akinan na Kòrsou lo bai presensiá tur dia dus Hasi uso di e oportunidat aki anto bin apoyá nos yu Kòrsounan paso nos tin ku saka kara un bia mas. Ya pasá, bo a tende. Kosnan ta bira serio, kos ta bira grandi. Renato Ser, preparando bai kore ET Bracket, Crioyo Bracket. Bo mester sa, nos tambe nos ta ei kompleto pa keda duna bo informashonnan. I kòrda kin bo bisa bo. Extra lo bai transmití riba sinku plataforma. E lastu dos dianan nos lo ta live. Keda wak e Facebook bo keda bay. Ta mira bo.